Sol y la caña mágica. Una mañana luminosa, Sol se despertó con un cosquilleo en el corazón. Había soñado con peces de colores brillantes que saltaban del agua como fuegos artificiales. «Hoy voy a pescar», dijo entusiasmado. Preparó su mochila con pan para almorzar, su gorra favorita y una caña de pescar que había hecho con su abuelo. Era una caña muy especial, con una estrella tallada en el mango. «Una caña mágica», le había dicho su abuelo con una sonrisa. Sol caminó hasta el lago que se escondía entre los árboles, donde las libélulas volaban como pequeños helicópteros brillantes y los nenúfares parecían alfombras flotantes. «Aquí», dijo Sol, sentándose en una roca cálida al borde del agua. Lanzó la caña y esperó. Esperó y esperó. Pasaron 5 minutos, luego 10. Nada. Sol miró el agua, luego al cielo y suspiró. «¿Por qué no pica ningún pez?», se quejó. «Estoy usando pan. El pan les encanta». En ese momento, una rana que estaba en un nenúfar croó y le habló. «¿Estás pescando por los peces o por la experiencia?». Sol abrió los ojos muy grandes. «¿Una rana que habla?». «Claro que hablo. Vivo aquí y veo a muchos pescadores. Algunos solo quieren atrapar y atrapar, pero los que más disfrutan son los que saben esperar, observar y aprender del lago». Sol se quedó en silencio, pensativo. «Yo solo quería pescar uno, pero ya llevo mucho tiempo esperando». «La paciencia es una forma de sabiduría», dijo la rana. «Si te quedas quieto, si observas, el lago te hablará». Sol sonrió. No entendía del todo, pero le gustaba cómo sonaba. Decidió dejar la caña apoyada y se tumbó en la hierba. Escuchó el viento entre las hojas, el zumbido de los insectos, el canto de un pájaro lejano. Observó cómo las nubes se deslizaban como barcos perezosos. Después de un rato, vio algo moverse en el agua. Un pez dorado que parecía hecho de luz. El pez nadó cerca, dio una vuelta alrededor de la caña y picó el anzuelo. Sol se levantó con cuidado y comenzó a tirar lentamente. El pez dorado se resistía, pero no con fuerza, más bien como si estuviera jugando. Finalmente, lo sacó del agua. Era el pez más hermoso que había visto. Brillaba con colores que cambiaban con el sol. «¡Lo atrapé!», gritó Sol, feliz. El pez lo miró con los ojos grandes y tranquilos. «Gracias por ser paciente», dijo el pez con una voz suave. «No todos entienden que el lago es un lugar de respeto y calma». Sol lo miró con asombro. Ya era la segunda criatura que hablaba ese día. «¿Tú también hablas?». «Claro, todos hablamos, cuando alguien está dispuesto a escuchar». Sol sonrió. «¿Debo llevarte a casa?». El pez negó lentamente. «Pescar no siempre significa atrapar. A veces, el mejor acto de pesca es dejar ir». Sol lo pensó. Miró al pez, luego al lago. Finalmente, lo devolvió al agua con mucho cuidado. «Gracias por enseñarme», le dijo. El pez nadó en círculos, luego desapareció entre las sombras del agua. Sol recogió sus cosas y antes de irse, la rana le guiñó un ojo. «Hoy aprendiste algo más valioso que pescar un pez». «Lo sé», respondió Sol. «Aprendí a escuchar, a esperar y a respetar este lugar». De camino a casa, no llevaba ningún pez en su mochila, pero su corazón estaba lleno de colores y calma. Y cuando su abuelo le preguntó si había pescado algo, Sol respondió con una sonrisa. «Sí, pero lo devolví al lago y me contó un secreto». El abuelo no preguntó más, solo asintió con una mirada que decía, «Bien hecho». Desde aquel día, Sol volvió al lago muchas veces. A veces pescaba, a veces no, pero siempre escuchaba, porque había descubierto que la magia no estaba solo en la caña, sino en la paciencia y en el respeto. Y el sol se escondió, la luna apareció y el cuento terminó.